Mayap a abak pu kekayu ngan. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki, Pasyon Tan family, Mirna Dolor, Lilia Zamora, Owen Mabaga, Lorelei Mabaga, Merlita Magtoto, Lito and Lori Zapanta, Marlon, Joyce, and Ira Takdol, Elmer and Anita Cura and family. Para king kapasalamatan king aldo ring karelang kebaitan, Isabel Gail M. Kaisip, 10th birthday. Tamara Limio Villarin. Para king personal a kayadwanan nang Rio Gabriel D. Rodriguez, Doris Tumpalan, Mark and Michelle Rivera, Herminio Lynette Nucum and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gocuinco. Para king ligtas a pamaglakbe nang Belinda G. Ponce, Darnell S. Razon, para king malagwang kapaldanan nang Maricar Vergara, Vilma Villaruel, Faustino Cadiz Jr., Daisy Yaplito, Michelle Rivera, Clarita Sarona, Grace Pineda, Rolando Dinio, Joselito España, Winifred Boy Sandionco, Wilma Hirao, Jericho Canlas, Joanne Pamela Nang Sison, Jennifer Soriano, Adelaida Manialak, Rene Santos, Father Edwin Bilay, Eliadora Balingit, Divina Gracia Carbungco, Ricardo Nogoy Sr., Danilo Olazo, Gerarda Padua. Para king malagwang kapaldanan nang Baby Zaina Lorin Hope Matitu, Angelo C. Quizon, Basilica Binuya Quezada, Edel Umlas, Cyril Blue L. Galvez, Eller Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon. At ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Ernesto Crisostomo, Gregorio and Marcela Dolor, Melchor and Ramon Dolor, Avelina Gutierrez, Edwin Cabrera, Nixon A. Barsolaso, Ezekiel Tuazon, Raymundo Salvador, Corazon Antonio, Flora Briones, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Rodale Olea, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantamco, Alex Resurreccion, Alejandro and Milagros Resurreccion, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, Florencio Gagi, Erlinda Gagi, at ding sablang kaladua king purgatorio. Tamu pu ngeni at makiabing ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Pagmasusyan tamu ing kekatang Dios, ing kekatang kasalpantayanan. E tamu papautang a lub king Dios ing kekatang mayap a dapat. Nune iti natural sana kekatamu ing pamandapat mayap. E tamu dapat pasalamatan ing sarili tamu, paparangalan ing sarili tamu, uling sasaup tamu, susuyu at gagawang mayap. Iti katungkulan tamu king Dios, ali na lang kekatamu. Kapatad, karing panaun migkasala tamu, at meging tamu pagmaragul uling kekatang kasuyuan, manyad tang kapatawaran king Dios, uling gagawan tang iti ibat ngan kaya. Mitmung kababan, nga ta pu, magkumpisal ku. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Isipan tala pu ing kekatang panalangin, ing kekatamung buring ipangadi king kekatang misa. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka pa ring kasalpantayanan a tinggap ming ibat keka, anting metung a regalung sukat ming pasulungan kapamilatan ning saup mu. Bustan mung lumabung aldo-aldo ing kasalpantayanan a iti, pagkaluban na keng kabaldugan ning bie mi, at ing mipasyag king lugud at katuliran. Bustan mung ipagdala da keng tula at pamalalastas, at gawan na keng tulang tune malapit keka at karing kapara ming tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Habakuk. O Ginu, angga pa kapilan ing e mu ku pakibatan king aduan kung kasaupan? Angga pa kapilan ing e mu ke iligtas king pamanalasan da ring kekang kasalang? Bakit apibabata mung akakit ing makanyan a kaligaligan? Bakit apibata mung lawen ing mararapat a dewakan? Makadpadurut kanaku ing kasiran ampo katampalasan, at ating labanan at pamipate-pate nukarin mang lugal. Iti ya ing pekaibat na ning Ginu kanaku. Isulat mung masalese karing tapyas a pisusulatan ing pepabalu ku keka, bang king metung a saglit malyari yang mabasa. Isulat mu, uling e pa miras ing panaun bang mipatutuan iti. Dapot, mabilis neng daratang ing panaun bang ing papakit ku keka mipaltutu. Mekad balamu mabagal ing panyatang na, dapot panayan me, siguradung marapat ya, e ya mayantala. At iti ya ing mensahi. E la miligtas detang marawak, dapot detang matulid a pamibiebie, nie la, uli ning kasalpantayanan da king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, nung ngeni damdaman yu ing siwala na, e ko sa magmasyas a pusu. Ulitan taya pu. Nung ngeni damdaman yu ing siwala na, e ko sa magmasyas a pusu. Meko keni magkanta tamu king Ginu, purian taya ing Dios a magligtas kekatamu. Lumapit ta keya kambe ning kepasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Nung ngeni damdaman yu ing siwala na, e ko sa magmasyas a pusu. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman yu ing siwala na, e ko sa magmasyas a pusu. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e ko sa magmasyas a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa da ring pipunpunan yu karing Meriba inyang atilu king disyerto karin Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karela nang penggalan, ing depatan kang mayap karela ngan. Nung ngeni damdaman yu ing siwala na, e ko sa magmasyas a pusu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ipaganaka ku keka ing pagkapilitan mu sanang tuparan Ing katungkulan a tinggap mu king Dios, inyang timpak ko ring gamat mu king buntuk mu. Uling ing Espiritung binie ning Dios kekatamu, e na katamu papalyarian urung sulung a lub. Bagkus, ing Espiritu na, kakatmuan na katamung upaya, lugud, at pamamigil king sarili. Inya e mu sukat pikarine ing pamipatutu mu king kekatamung Ginu, at ing kakung pangasukul king uli na. Nune, mikasanmetung ka king kasakitan para king mayap a balita, anti ning ing Dios, pagkaluban na na katang sikanan para kaniti. Gawan mung pialimbawan mu ring tune amanung tiru ku keka. Manatili ka king kasalpantayanan at lugud a tinggap tamu, uli na ning pangayagum ta kang Kristo Jesus. King saup ning Espiritu Santo atyu kekatamu, ingatan mu ing sablang katutuan a mipaniwala keka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Aku ing sulu ning yatu, ngana ning Ginu. Ing tutuki kanaku, mikasulu yang babie-bie. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngara ring apostol king Ginu, dagdagan mu ing kekaming kasalpantayanan. At pekibat ning Ginu karela, nung atin kong kasalpantayanan a kasindagul na ning metung a butul mustasa, asabi mu king dutung a sikomoro, mabagut ka at ialis mu ing kekang sarili king dayat malat, at mamintu ya keka. Ipalage tamung atin kong metung a ipus a sasarul at magpastul tupa. Nung muli ne ibat king marangle, sabian mu wari kaya, mekeni at mangan ta na? Agyang makananu e mu sabian ita, nune sabian mu, isadya mu ing apunan at kaybat mamiblas ka at silbian mu ku at kabang mamangan ku. Kaybat na nita saka na ka mangan. Pasalamatan ya wari ing ipus uling tiparan na ing inutus mu kaya? Makanyan mu naman kekayu. Nung arapat yu ing sablang inutus na kekayu, sabian mu, mistula kami mung ipus, tinupad kami king kekang kaburian, ing kekaming katungkulan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nung atin kang dapat gawan, gawan mu ing dapat mung gawan. A good act, just do it anyway. Ing Ginu atin yang tuturu king kekatamung ebanghelyu. Metung yang sikretu a binye sikanan kekatamu. Ing malyari tang mamatawad at maging tang masikan king pamandapat mayap. Ining kekatang ebanghelyu, papakilala ne king metung a parabola ing metung a ipus. Agyang megobra yang mabayat, e ya mangintuliran. He does not feel entitled. He does not expect to be thanked or rewarded. E na asahan pasalamatan de o denan deng gantimpala. Nune dapat yang manatili king kababan. Alang maragul a bage ing pamandapat mayap at pamanyuyu. E tamu dapat papautang a lub keng Dios at papautang keng Santa Iglesia. Ing mayap a talasuyu, yapin ya itang he would keep an attitude of humility. Itang atin yang parating kababan pilubluban. This attitude of humility keeps us grounded and prevents us from being proud. Potang atin kang kababan pilubluban, marayu itang maging kang mapagmaragul. E mu isipan mas mayap ka kareng aliwa, mas masipag ka kareng aliwa, mas mapagal ka kareng aliwa. When we acknowledge our own weakness, God can truly empower us. God's strength can indeed manifest through us. Akit mu ing sikanan ning Dios kapamilatan ning pangatau mu. Goodness does not need to be rewarded, recognized, or appreciated, because goodness is an end in itself. Doing good is the motivation itself. One does not need a reason, a purpose, an explanation to do good. Potang gagawa kang mayap, e na ka man tun dailan o dapat gawan mung mayap. Ing pamandapat mayap, yapin na ing misyun tamu ita. Misan atin kung, I appreciate metung lang anak. Kanita magmisa ku pa pu Mexico. Keng metung a malating baryu. Itang anak sisimba la. Kaybat binati ku la rening pengari na, "Kasuelu ka naman. Kasipag nang sisimba ning anak yu, malati ya pa." "Ma'am, tutuki ya kekayu," ngaku, deng aliwang anak, e la bisang tutuki sisimba. "Wa, Father, tutuki ya sisimba kasi sabian mi, pangatinuki ya kekami, pakanan mi ya kelual." Okay mu naman pu ita, ne. Ating ulterior motive, ating another motive, ating motibasyun na nya sisimba ya uling atin lang bie kaya. Okay mu pu ita kasi anak ta pa, e. Agyang itang anak ku pu, sisimba ku kasi papapirma ke itang anak kung mass card. Kanitang malati ku pu, keng eskwela mi, ing religion teacher mi, didenan na keng notebook, pipirma ya pu ing pari, potang sisimba kami. Okay ya naman pu, anak ke pa, e. Potang tutua ta na, potang gagawa kang mayap, e na ka kailangan, mangailangan motibasyun manipatan keng lual. Uling balu mu ing gagawan mu mayap. Antimo, sabian mu kareng anak mu, "O, sige. Linisan ye ing bale. Pangalinisan ye ing bale, dinan da kong 20 pesos, maglinis kong bale." Okay ya naman pu ita. Pero potang matua na ka, arugo, linisan me ing bale, agyang ala kang 20 pesos. Bakit? Malagu, masanting, importante ing pamaglinis bale. Tuya pu ita, ing pamandapat mayap stands for itself. There is no need to attract social affirmation as seen or notice or like. Potang gagawa tang mayap, e man kailangan dapat tamung mapansin o papansin uling gagawa tang mayap. E man pu kailangan ita. Just do it, ngana pin pu. There's deep joy, fulfillment, and satisfaction when we sincerely know that what is done is something good. We do not need any external repayment or social acknowledgement. Pota pung ginawa kang mayap, itang ginawa kang mayap, maswelu na ka. Anak kang nyaman. Keng isip mu, balu mu, gewa mu ing ustu, gewa mu ing mayap, mekasaup kang aliwa, mekapamie ka. To be aware and be conscious that we've been loved first anyway. Ot gagawa kang mayap, ot sasaup ka, Obat lulugud ka? Kasi minuna da na katang liguran, minuna da na katang sinopan, minuna ta nang tinanggap grasya. Kanita pang anak tamu, ot miras ka keng lugar mu ngayan. Ot meragul kang megaral, meragul kang magobra, meragul kang masikan. Ating sinaup keka, ating megparagul keka, ating tinuru keka, ating minintabe keka, ating linugud keka. We were loved first. Nung lulugud ta man, susuklian tamu mu itang kekatang tinggap a lugud. What enables us to be generous and gracious? It is the thought that all of us, we have is grace. Ing anggang atin kekatamu grasya, regalung ibat keng Dios, generously given to us, even if we did not work for it. Deng pengari tamu, peparagul da katamu, pepagaral da katamu, papabayad da, mapay-Amerika, ing pamagaral da abroad. Keng Amerika, atin lang educational loan, study now, pay later. Pero kekatamu, menasa, nung megaral ka, pisaup-saup da kang papagaral deng pengari yu. Sopan da katamu reng kamag-anak tamu without expecting anything in return. It's bad taste to expect and demand to be thanked. Balamu manong itang kaybat mung ginawang mayap, manaya kang pasalamatan, manaya kang kilalanan. Balamu ing aus da nita, e makabage keng Kristiano. Ba? Sinaup ku, e da ku man pesalamatan? Ba? Meg-serve ku, e da ku man kinilala? Memye ku, e da ku man pelakpakan? Siguru pu, pota mekalingwan mu. O pota e lagyu mu e mesabi. Pero pangaginawa kang mayap keng arapan ning Dios, yapi na ita. Maswelu na ka. Pangakasi pasalamatan na katamu, milalako bisa itang kayapan tang gewa. Pabustan mung ing Dios, ya nang kilala keng depatan tang mayap. Do not hesitate or think about what others would say and be conscious of the feedback. Potang gagawa kang mayap, e mu na isipan, "Ay, pota na sabian da reng aliwang tau. Ay, pota sabian da, libu-libutan ku keni, ot sasaup ku. Ay, ot isipan dang magobra ke, bisan ba ne, e na ku man mayap a tau." E mu na isipan ita. Basta gawan mu ing dapat mung gawan mayap. Do what you have to do and do it anyway. Uling ana karakal kayapan keng pilubluban mu. Natural kekatamu ing mayap. Pota sabian, "O, gagawa ka mayap, ba?" Natural naman kekatamu. Anak na kata ning Dios. Milalang tamu keng ugis at wangis ning mayap a Ginu. We were created in the image and likeness of a good and beautiful, wise God. Just do it. Agya pota namang magpasalamat la reng Kastila, len yu pu reng Kastilang pipupunan tamu. Muchas gracias. Dakal a grasya. O, ita ing pasalamat da. Pota namang makibat, kunya mu, depatan da kang mayap, sinopan da ka. Muchas gracias, ngana, grasyang binye mu kanaku, salamat. Pero pu, ing pakibat tamu kanita, nung deng Kastila ngada, de nada. Nanu ing sabian ning de nada? It's nothing. Alang nanu pa man. Walang ano pa man. E maragul a bage. It's no big deal. No hay de qué. Don't mention it. It's no big deal. You're welcome. Potang gagawa tang mayap, "Salamat pu." Alang nanu pa man. De nada. It's nothing. It's no big deal. The pleasure is mine. We are only unprofitable servants. We have done what we were supposed to do. O, ita ing kekatamung ebanghelyo. Gewa ku mu ing dapat kung gawan. Nung atin kang magobra, ginawa yang mayap, mawaring gagawa nang mayap, pasalamat ka, pasalamat. Kunyari mu, atin kang kayabe bale, dinenan na kang baso, salamat. Dinenan na kang kutsa, salamat. Atin kang dinenan na kang, ano, platito, salamat. O, e na ko pu mengan. Let goodness be natural. Let it flow. At potang acknowledge tamu, balu tamu, keng pilubluban tamu, magpasalamat tamu ngan. Ngana pin pu ning kababan ning kekatang Santo Papa. Len ing kekatang Santo Papa. Ita kayang motto. Ita kayang coat of arms. Makasulat pu karin, neta meging Santo Papa, miserando atque eligiendo. Nanu pu sabian nita? Lowly, wretched, but chosen. Nanu pu sabian nita? Mababa kung tau, pero pinili na ku ning Ginu. Ini ing kababan lub na ning kekatang Santo Papa. E na kata pinili ning Dios uling biasa tamu. E na kata pinili ning Dios uling masipag tamu. E na pinili ning Dios uling marakal ta balung gawan. Ali pu ita. Pinili na ka ning Dios uli ning pakalulu na keka. God enables whom He calls. He does not call the able, but He enables us as He call. Agyang metung a santo, San Ignacio de Loyola, in his prayer of generosity, ngana, "To labor and not to count the cost, to labor and not to seek reward, expect that knowing that I do your holy will." Ing sumuyu kekang alang paninayang pakibat. Doing good is an end in itself. Doing good is not and must never be a means, but it's the purpose and the mission in itself. Atin pu metung Amerikanong writer, lagyu na T.S. Eliot, ngana, "The last temptation is the greatest treason, to do the right deed for a wrong reason." Ing pekamakalungkut a maragul a kasalanan, ngana, potang gagawa kang mayap, pero ing dahilan mu, e mayap. Kukunyari mu, sasaup ka, pero keng pilubluban mu, atin kang asahan, gagamitan mu mu ing kayapan para ika ing mitagulaling. That is the greatest treason that we can do. Itang pamandapat mayap, gagamitan mu mu, e uli talagang mayap ka intention. There's no reason for social affirmation or eyes looking, noticing, and watching over you as you serve and you help. It's the reason in itself. You are really good, and you are still good, even when no one is looking. Ing tune mayap a tau, agyang alang makalawe, sundu ne ing gagawan nang kayapan. Bakit? Natural kayang kayapan. There's no need to attract social affirmation as we sin and notice or like. Neng kai, apapansinan ku, anak a sakit ngening gagawang mayap, aya lang cellphone. Kunyari mu, ginawa lang mayap, cellphone. Ginawa lang mayap, upload. Ginawa lang mayap, paretratu lang. Pwede tang gawang mayap na e tamu papalawe pa kareng aliwa? Pwede tang gawang mayap, e ta pakabit keng Facebook? Pwede ka sumaup, e papababalu kareng aliwa? O ita ing tune kayapan? Potang agyu mung gawang mayap, e mu kailangan pamalita. It can be private, ngana, "Do not let your right hand knows what your left hand is doing." Potang gagawa kang mayap, e mu na papabalu keng wanan mung gamat ing pagawa ning kailing gamat. Kababan pilubluban. Obrigado, ngana pu ding king Portugal at king Brazil. It's our obligation to do good anyway. Thank you, obrigado. No claim for entitlement or reward as a generous act. Duty bound with joy and to do good. The command is from within. Bugso ng kalooban. It's not obliged from outside. Potang gagawa kang mayap, bugso ng kalooban. Nanu ing sabian nita? Alang mumutus keka. Kanitang malati tamu, manuas kang pinggan kasi utus da kang mamu. Neng kai pilitan da ka pa, kai kamuanan da ka pa para manuas kang pinggan, o kaya mamipi ka, o sumaup ka kareng kapatad mu. Pero potang matua na ka, when you're already matured, atin na kang isip, balu mu neng mayap. Obligador. It's duty bound. Bugso ng kalooban. Ing bugsu, e ne manibatan kelual. Ala nang manutus keka, e da na ka kamuanan. Keng pilubluban mu, manibatan na ing buri mung gawan ing mayap. Give until it hurts, nganang Santa Teresa ning Calcutta. Mamie ka anggang maplas na. Pero buri ke pung dagdagan ita. Mamie ka anggang e na masakit, anggang e na maplas. Give until it no longer hurts. Buri ke pa pung dagdagan ita. Give until it is the source of your joy and pleasure. Mamie ka anggang ini panibatan ning tula mu at saya. Aranasan mu na pu itang mamie ka saya kareng aliwa. Kaybat anu ka saya para keka? Kaybat ika man masaya ka kasi ginawa kang mayap. E masakit. E masakit keng lub. Ay, masakit keng bulsa, kamu. Buri sabian, e palaus keng pilubluban tamu. E pamatula ing pilubluban tamu keng pamandapat mayap. Potang papautang a lub tamu ing kayapan tamu, e tamu tune Kristiyanu. When we do good, e ta papautang a lub. E tamu dapat isipan, e la man pepasalamat, sinopan ku la. E na pu sana lulwal keng asbuk tamu, o mababasa man iti keng kaisipan tamu. Uling pamaging mayap, natural dapat kekatamu. Potang pasalamat keka, the pleasure is mine. Aku ing makasuelu, asopan da ka. You're welcome. It's my pleasure. Oh, please, I'm asking you. The pleasure is mine. I'm happy doing it. Masuelu kung gagawan ku ini. E naman uling, masuelu ku, gagawan ku ini. Agyang e ku man pasalamatan, okay mu. Masaya kung gagawan ku. Let your giving and kindness flow naturally. Like mountain stream, let your love and goodness flow. Anti ya mu potang deng ilug, deng sapa, natural lang mamagus, makanyan mu naman sana ing kayapan tamu. Atin kung buring pangadyan kekayu, English ya pu, attribute de kang Santa Teresa Calcutta. Makasulat ya pu ini ketang metung a pader, king metung a eskwela nang Saint Mother Teresa keng Calcutta para kareng kalulung anak. Ing title na pu, Do It Anyway. Gawan mu, gawan mu na, gawan mu na mu. Ngana pu, people often are unreasonable, irrational, self-centered. Forgive them anyway. You are kind. People may accuse you of selfishness or ulterior motives. Be kind anyway. You are successful. You will win some unfaithful friends and some genuine enemies. Succeed anyway. If you are honest and sincere, people may deceive you. Be honest and sincere anyway. What you spend years creating, others can destroy overnight. Create anyway. If you find sincerity, serenity, and happiness, some may be jealous. Be happy anyway. The good you do today will often be forgotten. Do good anyway. Give the best you have, and it will never be enough. Give your best anyway. In the final analysis, it is between you and God. It was never between you and them anyway. Iti pu ing mayap a balita kekatamu. Gawan tamu ing dapat tang gawan mayap. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Ipasyag tamu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kambe ning mitmung tiwalang kasalpantayanan king Dios, para karing danupan at pamangailangan da ring kekatamung kapatad keti king yatu, at para king balayan ning Dios. King balang panalangin nga ta pung makibat, Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king sagiwa at malalam a kasalpantayanan a gagawa kekatamung balayan ning Dios, lalawe king sablang dapat tamu king sala ring mensahi at bie nang Jesus. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu keng matibe kasalpantayanan. Para king matenakan a kasalpantayanan a e tatakut marap karing dewakan ning keyalan katuliran at diskriminasyun king kekatang yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king metung a malugud at mapamakalulung kasalpantayanan a babie pansin kekatamu karing kaplas at pamangailangan ding daranup ding kapuspalad. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king matatag a kasalpantayanan a sumaup kekatamung mipawi karing sablang duda at pagmamangali-alinlangan at pamanatili kekatamung magdulap king kaburian at tangka ning Dios, agyamang potang mabayat ing kalibe na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king mapakumbabang kasalpantayanan a kikilala king ing kasalpantayanan mismu, metung yang malam at kalam a ibat king Dios, at pasalamat para karing mayap dang dapat ding kaparatang tau kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Para king susuyung kasalpantayanan a magmalasakit king ikakayap ning komunidad at magkapilit misan metung karing tau king matibe nang buklud ning pamidamayan at pamirakayan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios, keka ke sasalpantaya, keka ke ating tiwala, keka kami manalig, king kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu la reting ain, inawad ning idaun king Ginu, ing Ginu ming Jesucristo, bilang kapigaganakan keya. Mananu na sanang ing kasuyuan ming iti mitmung kapamintuan, iyatad mu kekami ing kaganapan ning kekaming pangamakabus. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekang pangayatyu, pangimut at pangatau. King pabibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ing kekang Anak, ing Banal Espiritu, bilang mumunang garantia a bunga king akayabe mu keng pasibayu king siping na kapilan man. At uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel at ding sablang santo karin king banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita pipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag tamu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap keng lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu, sasaup, mabibie king karelang sarili king kababan, para king kekaming parokya keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol, at ding sablang santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Maus tamu king Dios Ibpa king panalangin, tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalpantayanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud, ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Istung balu mu, gagawan mu ing mayap king intensyun mu, ala na kang dapat pigaganakan. Ing kapayapan nang Kristo, at iti ing kekatang idake king balang metung. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat a espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning e ning pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu pu. O Dios a mayupayang tutu, ipaintulut mung ing Eukaristia ing pisuluan-suluan mi, katmuan na kekami king kekaming bie, at mananu sanang ing lugud nang Kristo, pagmasusyan mi ngeni keti, tagkilan no ring bie mi, at tarian na kaming painturu keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nung kailangan kong gawang mayap, gawan yu. Iti natural kekatamu, muling mayap tamung anak ning Dios. Ing kekatang misa, midaun ne. Salamat king Dios. All praise and all thanksgiving be every moment thine.